Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أساتذتي الفضلاء، إخواني وإخواتي في الدين، أعزكم الله. Saya ucapkan terima kasih kepada Dr. Sulaiman, Ustaz Idris, Ustaz Muslimin, Muslimah. Semoga Allah memberkati majlis kita pada malam ini. InsyaAllah pada malam ini saya akan membedah sebuah kutaib demonstrasi maksiat bukan jihad, bid'ah bukan sunnah, jenayah bukan ibadah, mafsadah bukan hasanah. Saya memperkatakan ini bukan mengambil kesempatan dalam keadaan yang ada sekarang, tetapi saya mengimani sebuah hadis dan hadis-hadis yang lain. Ad-dinun nasihah, agama itu nasihat. Qala liman? Qala lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li ammatil muslimin wa ammatihim. Agama itu nasihat. Apabila ditanya untuk siapa? Untuk Allah, untuk kitabnya, untuk rasulnya, untuk pemimpin-pemimpin yang ada, dan untuk orang awam. Semasa demonstrasi yang berlaku di Iran, kami duduk dalam majlis masyayikh. Apabila kami tanya tentang demonstrasi, hampir semua masyayikh kami tanyakan demonstrasi itu haram. Sebab demonstrasi tasyabbuh dengan Yahudi wal Nasara atau kufar. Walaupun pernah berlaku demonstrasi di dalam pemerintahan Uthman, itu yang menaikkan semangat demonstrasi, membakar semangat adalah seorang Yahudi, yaitu Abdullah bin Sabah. Mungkin ada orang yang bertanya, siapa Abdullah bin Sabah? Dia seorang Yahudi dari Yaman. Dan insya-Allah ada satu kutaib kecil saya siapkan yang memperkatakan tentang laki-laki ini, laki-laki Yahudi. Bayangkan, pemerintahan Uthman adalah pemerintahan yang kuat, dipimpin oleh Khalifah Rashidin. Uthman boleh terbunuh dan khalifah dibunuh kerana gara-gara demonstrasi. Jadi bagaimana pemerintahan yang lemah yang ada sekarang? Saya tak tunjukkan mana-mana pemerintah. Demonstrasi ini akan digunakan oleh Yahudi untuk menghancur pemerintahan yang ada. Dan kita tengok di Mesir, dan kita tengok di Tunisia, dan kita tengok kejadian-kejadian di negara-negara yang sudah dijatuhkan antaranya dengan cara demonstrasi. Apakah demonstrasi ini ada kebaikannya? Saya tidak lihat, dan apabila saya tanyakan kepada masyayikh, semua masyayikh salafi mengatakan tidak ada kebaikan dalam demonstrasi. Walaupun sekarang cuba dikatakan demonstrasi bersih, demonstrasi aman. Di mana amannya? Di mana bersihnya? Di dalam demonstrasi banyak perkara-perkara yang mungkar. Itu boleh lihat nanti. Walaupun tujuannya baik, ini kita tidak berpegang kepada apa yang dikatakan kepercayaan ataupun
pegangan Machiavelli atau Machiavelli, yang mana mereka itu tujuan penting, caranya tidak penting, sehingga menghalalkan cara untuk tujuan. Kita tidak seperti itu. Dalam konsep ibadah kita, pertama ikhlas, kedua iktibar. Walaupun ikhlas untuk mencapai sesuatu, tetapi kalau tidak ada contohnya, maka itu tidak diterima. Jadi tujuan menghalalkan cara, tujuan untuk dapat kebaikan, tapi caranya dengan cara yang mungkar, itu tidak dibolehkan di dalam Islam. Supaya tidak membuang masa, cuba lihat halaman 11. Saya tidak tahu buku ini cukup atau tidak. Saya minta kepada Saudara Faisal ataupun Salman supaya buku itu diedarkan. Ya, siapa yang tak memiliki, kalau masih ada, insyaAllah. Faisal ada lagi buku ini? Kalau boleh kita sama-sama memiliki buku ini. Bukan saya nak promote, tidak. Tetapi dalam hadis Rasulullah SAW, qaidul ilma bil kitabah. Di hadis yang lain, atau kama qala qaidul ilm bil kitab. Tambat, simpan, pelihara, ikat ilmu kamu dengan kitab atau tulisan. Mudah-mudahan hujah-hujah yang kami ambil daripada Quran, daripada hadis dalam kitab ini, untuk menjadi benteng kepada kita yang ingin melakukan maksiat yang dikatakan demonstrasi ini. Jadi di halaman 11, demonstrasi menurut Kamus Dewan, edisi yang baru ya. Apa dia? Ia bermaksud tunjuk perasaan dengan cara berpikir, berarak dan lain-lainnya. Disebut juga berdemonstrasi, menunjuk perasaan kerana memprotes dan lain-lainnya. Atau menurut Kamus Istilah Popular Indonesia, bahawa demonstrasi adalah pengungkapan kemahuan secara beramai-ramai, baik setuju atau tidak setuju akan sesuatu, sambil berarak-arak dengan membawa spanduk, panji-panji, poster dan sebagainya yang berisikan tulisan yang menggambarkan tujuan demonstrasi tersebut. Kalau kita lihat pada yang diistilahkan di sini, sangat bertentangan dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya. Kita langkah saja. Sebab kalau kita baca keseluruhannya, saya pun lepas ni, kalau boleh, ada perbincangan dengan sahabat-sahabat ni. Dan kita terus ke halaman 13. Walaupun sekarang ya, di halaman 13 tu ada tertulis demonstrasi dijulukkan dengan istilah demonstrasi aman, demonstrasi bersih, demonstrasi jihad, perhimpunan aman, perhimpunan bersih, perhimpunan jihad dan sebagainya. Kita jangan tertipu dengan istilah-istilah seperti ini. Sebab istilah-istilah seperti ini kita kembalikan dulu. Piawaiannya adalah Quran dan hadis. Kalau tidak sesuai dengan Quran dan hadis, maka bagaimanapun, apapun istilahnya, kami tidak akan terima. Okey. Dan ke halaman 14. Apa tujuan mereka adakan demonstrasi? Tentulah memprotes apa yang mereka tak kena. Rasa tak kena, tidak senang. Dan demonstrasi biasanya ditujukan sama ada kepada pemerintah ataupun badan-badan ataupun persatuan yang mereka tidak senangi. Maka mereka adakan demonstrasi sebagai protes. Saya katakan tadi, agama itu nasihat. Apakah demonstrasi berupa nasihat? Untuk siapa nasihat ni? Kalau nasihat untuk pemerintah, ada cara yang ditunjukkan Rasulullah SAW, ada cara yang diajarkan oleh Rasulullah SAW untuk menasihati pemerintah. Bukan lima saya tadi, ad-dinun nasihat qala liman qala lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimin. Jadi pemimpin kita perlu dinasihati. Bagaimana caranya? Kalau kita lihat hadis yang saya baca tadi, terdapat dalam halaman 14, hadis riwayat Muslim. Ya. Ad-dinun nasihat itu hadis dia diriwayatkan oleh Muslim. Dan cara saya katakan tadi ibadah seperti nasihat kepada pemerintah, nasihat kepada orang awam. Agama itu nasihat, memberi nasihat sebagai dakwah. Untuk pemimpin ada caranya. Saya fokuskan sekarang kepada pemimpin kerana demonstrasi yang ada sekarang di mana pun antaranya menjatuhkan pemimpin. Apakah pemimpin yang ada boleh dijatuhkan? Itu persoalannya, kita akan kembalikan kepada Quran dan hadis. Di halaman 15, An Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza qala ar-rajulu halaka an-nasu fa huwa ahlakahum." Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila seorang berkata,
binasalah manusia, maka dialah yang akan binasa. Hadis ini hadis diriwayatkan oleh Muslim. Jadi di antara perkataan sama ada ditulis atau diucapkan oleh para demonstran adalah menghina, mengutuk, memaki dan mendoakan orang yang diprotes supaya jatuh, hancur dan sebagainya. Kalau ditujukan kepada pemerintah, ini tidak boleh. Seterusnya, man atakum wa amrukum jami' ala rajulin wahidin yuridu an yushakka asakum ayufarrika jama'atukum faqtulu. Ini tegas. Ini adalah hadis Muslim juga. Barang siapa yang datang kepadamu sementara urusanmu hanya mentaati seorang pemimpin, sedangkan orang itu ingin keluar dari jamaah dan mencah belahkan jamaah, maka bunuhlah dia. Tapi jangan diamalkan ni ya. Kalau nak buat kerja, bukan kerja kita, ini bukan kerja kita, kerja pemerintah. Kita jangan buat. Kita hanya melihat hadis ini dan pahami secara yang dikendaki oleh Rasulullah SAW. Ini yang lakukan pemerintah. Seperti orang curi, potong tangan, antum jangan potong. Itu kerja pemerintah. Dan sebelum saya lanjutkan, sebelum saya lupa, saya memperkatakan demonstrasi ini bukan memihak kepada siapa-siapa. Saya kerana Allah. Saya buat ini kerana Allah. Wallahi billahi tallahi, saya bercakap ini bukan memihak kepada mana-mana, hatta kepada pemerintah, tetapi saya memihak kepada kebenaran, iaitu kepada Allah dan Rasulnya. Ya, jangan disalah anggap, jangan buat persepsi yang negatif tentang apa yang saya katakan ni. Sebenarnya menasihati pemerintah ni, selain sudah diwahyukan oleh Allah caranya, selain sudah diajarkan oleh Rasulullah SAW caranya, ada juga gambaran-gambaran, kisah-kisah dalam Al-Quran yang jadi i'tibar bagi kita untuk menghadapi pemerintah. Contohnya, dalam surah Taha ada cerita pasal Fir'aun, Nabi Musa dan Nabi Harun. Dua Nabi ini diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Antaranya pergi Fir'aun. Dalilnya, idhaba ila Fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Pergilah kamu berdua, yakni Nabi Musa dan Nabi Harun, menemui Fir'aun, kerana ia adalah seorang taghut. Siapa tak tahu Fir'aun? Hampir semua orang-orang yang beragama, sama ada Yahudi, Nasrani dan orang-orang Islam, tahu tentang Fir'aun, kerana tertulis dalam kitab-kitab mereka. Jadi Fir'aun yang paling keji, paling zalim, paling jahat, dikatakan taghut. Bila Nabi Allah, dua orang diutus, apa gerangannya dilakukan? Berbahasalah kamu berdua kepadanya dengan bahasa yang lemah lembut. Mudah-mudahan dia boleh ingat dan takut. Tidak pernah Nabi Musa dan Nabi Harun ajak orang-orang Yahudi buat demo. Dan kenapa Nabi Musa mengajak Nabi Harun? Ada separuh ulama tafsir mengatakan, kalau tidak, tentulah dia pergi seorang diri. Ada ulama tafsir mengatakan bahawa Nabi Musa AS tidak berapa fasih. Ada masalah sedikit dalam pengucapannya. Sehingga ada satu doa, Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Itu di antara doa yang diucapkan oleh Nabi Musa, minta kepada Allah supaya difaqihkan dan supaya lancar. Maka dia minta Nabi Harun untuk menemaninya, untuk bercakap. Kisah ni menunjukkan sebagai iktibar, menasihati pemimpin bukan di halayak ramai. Menasihati pemimpin bukan di depan-depan publik, tetapi empat mata. Nabi Allah Musa dan Fir'aun, kalau pemimpin yang ada sekarang, apakah lebih jahat daripada Fir'aun? Dan kita ni yang nak buat itu, nak buat ini untuk jatuhkan pemimpin atau memburukkan pemimpin, apakah kita lebih baik daripada Musa dan Harun? Tentulah Musa dan Harun itu Nabi, dijadikan fa'tabilu ya ulil albab. Ambillah iktibar kisah-kisah ini bagi orang yang berakal. Kalau kita membaca buku yang ditulis oleh Ibn Taymiyah, bila kita diseru, kalau orang yang berakal, pakai akal kita. Kalau kita diseru orang beriman, buka telinga kita,
Buka hati kita, buka mata kita kerana disuruh kepada kita yang beriman. Kalau kita beriman, kita kena patuhi. Kalau tak beriman, itu urusan orang lain. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan Nabi Rasul ini mengajar kita bagaimana berdakwah kepada orang yang paling jahat di dunia. Adapun perkataan yang digunakan dalam surah Taha 44 ni, qaulan layyinan, qaulan layyinan, kata-kata yang lemah lembut, maka ditafsirkan oleh Imam Qurtubi, wa anna dhalika yakunu bil-layyin min al-qawli liman ma'ahu quwwah. Dengan yang demikian, ia menunjukkan perlunya menggunakan kata-kata yang lemah lembut kepada sesiapa yang berkuasa. Ini ulama tafsir mengatakan, lihat dalam tafsir Qurtubi. Dan kalau kita tidak mampu untuk menasihatkan pemimpin, ataupun kita tidak mampu untuk berkata-kata yang bagus, itu diajar oleh Rasulullah SAW. Cuba lihat hadis, yang mana hadis ini adalah hadis riwayat Bukhari dan Muslim, dan ramai lagi perawinya. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakun khairan aw liyasmut. Sesiapa yang beriman kepada Allah, syaratnya beriman kepada Allah, benar-benar beriman kepada Allah dan Rasulnya dan hari akhirat, maka hendaklah dia berkata yang baik, yang benar, dan atau diam. Sama ada nak berkata baik atau dia diam. Kalau tidak mampu, lebih baik diam. Ada satu kaedah bahasa Arab, man kathura kalamuhu kathura khata'uhu. Siapa yang banyak cakap, pasti banyak salahnya. Ya? Begitu juga di dalam surah Al-Baqarah ayat 83, Allah Subhanahu Wa Taala menyeru kepada kita semua yang beriman kepada kita Allah dan Rasulnya, dan beriman kepada apa yang Allah katakan, wa qulu lin-nasi husna. Ucapkanlah kata-kata yang baik kepada semua manusia, siapa pun. Makanya dalam hal al-bara, al-wala' dan al-bara, kita tidak boleh berwala' kepada orang kafir, tetapi kita disuruh buat baik kepada orang kafir. Subhanallah. Kita kena faham masalah ini. Agama ini bukan sembarangan. Agama ini berupa juga disiplin untuk kita menghadapi siapa pun di depan kita ni. Tak kira orang Islam, orang kafir, pemerintah, orang awam dan sebagainya. Menurut Ibn Kathir, tafsiran ayat ini di halaman 18, ucapkanlah kata-kata yang baik kepada manusia. Ialah, berkatalah kepada manusia dengan kata-kata yang sopan dan lemah lembut, bukan dengan kasar, maki hamun, mencarut atau menghina. Dan termasuklah dalam hal ini menyuruh melakukan kebaikan dan menegah daripada kemungkaran. Tetapi dalam demonstrasi saya tak dapat lihat kata-kata baik ini. Dia punya ceramah mencari keburukan pemerintah, mencari keburukan orang yang diprotes, dijajah ke sana, kemudian dimaki, dihamun dan sebagainya. Ini bukan akhlak Islamiah. Akhlak Islam, khairun nasi ahsanuhum khuluqah. Allah pilih, kata Nabi, sebaik-baik manusia yang dipilih oleh Allah adalah yang paling baik akhlaknya. Kalau kita manusia pilihan, apakah akhlak kita sehina sebagaimana dilakukan oleh orang-orang yang buat demonstrasi? Itu kita kena fikirkan. Berkata Hasan Al-Basri di dalam menafsirkan ayat yang kita katakan tadi, yang dimaksudkan perkataan yang baik ialah menyuruh kepada yang baik dan mencegah dari kejahatan, berlembah lembut, pemaaf dan berjabat tangan. Akhirnya settle dengan musafahah. Dan banyak lagi tafsir-tafsir yang boleh kita lihat dalam ayat yang kita bacakan tadi. Saya katakan ya, demonstrasi yang pertama sekali dilakukan ataupun berlaku di kalangan orang Islam adalah di zaman pemerintahan Uthman yang melakukan Yahudi, yakni yang membakar semangat untuk demonstrasi ini Abdullah bin Sabah. Saya akan menyambung tulisan ini kerana ada sahabat-sahabat yang minta. Dia mengatakan demonstrasi ini asalnya dari mana. Saya akan buktikan bahawa asalnya daripada kufar Yahudi. Kalau ini amalan Yahudi, kita lihat di dalam Al-Quran ada satu amaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Baqarah 120. Walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak sekali-kali akan bersetuju atau suka kepadamu, wahai Muhammad, sehingga engkau menurut agama mereka yang telah terpesona itu. Dan di dalam hadis, kita lihat hadis yang sahih, man tashabbaha biqaumin fahuwa muslim, fahuwa minhum. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa menyerupai satu kaum, jadilah kaum itu.
Jadi jangan diserupai, jangan diambil sikap Yahudi dan suluk Yahudi dan dibawa dalam Islam. Dan dakwah Islamiyah adalah rahmatan lil alamin. Dakwah Islamiyah adalah dakwah yang rahmat demi mencari dan memberi rahmat kepada alam sekalian. Tapi demonstrasi subhanallah. Dan kita teruskan dulu. Kita ambil hujah-hujah yang ada. Di halaman 20. Mereka mengatakan demonstrasi aman, demonstrasi bersih, demonstrasi jihad. Allahu Akbar, macam-macam istilahnya nanti. Tetapi kalau kita katakan aman di dalam Islam bukan aman dengan tangan saja, bukan aman dengan perbuatan saja, mulutnya juga kena aman. Sehingga di dalam hadis, yang mana hadis ini adalah riwayat Bukhari, Muslim dan ramai lagi perawinya, al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Orang-orang Islam yang mulia ialah barang siapa yang menjadikan orang lain ataupun orang Islam yang lain ataupun umum siapa saja selamat, yakni aman dari lidah dan tangannya. Kalau kita lihat demonstrasi-demonstrasi yang ada di mana pun, itu mesti ingat ya, Islam tu bersih. Demonstrasi itu tak bersih. Lepas demonstrasi cuba tengok kotak rokok, minuman, tin dan sebagainya. Sedangkan di dalam Islam, yang paling tinggi orang beriman apabila mengatakan la ilaha illallah. Yang paling bawah apabila bersihkan jalanan. Lepas demonstrasi apa berlaku? Pokok-pokok bunga rosak, sampah, saraf. Orang kafir katakan, cuba tengok orang Islam itu bersih ke? Ini ke demonstrasi bersih. Sedangkan bersih dalaman dulu. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah tidak melihat luaran kamu, tapi melihat hati kamu. Wa a'malikum. Yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Jangan berhenti wa qulubikum saja, tetapi Allah melihat bukan luaran kamu terutama, tapi yang dilihat hati kamu dan amalan kamu. Lihat apakah yang ada di dalam hati kita. Al-zahiru, kata Albani, inwanul batin. Al-zahiru inwanul batin. Yang zahir yang mereka lakukan itu alamat apa dalam hatinya. Sebab at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Taqwa itu daripada hati. Kalau perbuatan lahirnya dah rosak, bermakna hatinya rosak. Bukankah hadis itu bermula ala inna fil jasadi mudghah idza salahat salahal jasadu kullu, idza fasadat fasadal jasadul kullu ala wahiyal qalb. Dikatakan begini, ala wahiyal qalb, ala wahiyal qalb. Di hadis lain at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Apa kata Rasulullah? Dalam tubuh semua kita ni ada seketul darah. Apabila selamat, selamatlah segala-galanya. Ataupun apabila bersih, bersih segala-galanya. Apabila bagus, baguslah segala-galanya. Apabila rosak, rosak segala-galanya. Itulah yang dinamakan, kata Rasulullah, hati. Sambil menunjukkan kepada hatinya, takwa kamu di sini, takwa kamu di sini, takwa kamu di sini. Hati. Jadi kalau kita katakan hatinya bersih, takkan alamatnya, tonjolannya, perasaannya yang disampaikan kepada masyarakat yang kotor seperti itu bukan perbuatan orang beriman. Ada kaitannya dengan Khawarij. Nanti dulu, saya tak mau cerita Khawarij dulu, nanti banyak yang marah. Allahu Akbar. Dan di bawah, hayatilah, ya, wahai para sahabat sekalian, Fudail bin Iyad pernah memberi fatwa. Di paragraf yang seterusnya ni. Andai kata, lihat, andai kata aku mempunyai suatu doa. Fudail bin Iyad adalah seorang ulama besar, Qadhi Fudail bin Iyad. Dia juga pernah memegang sebagai gubernur, ya. Andai kata aku mempunyai satu doa, pasti akan ku pergunakan doa tersebut untuk mendoakan penguasa ataupun pemimpin. Malah kita diperintah untuk mendoakan pemimpin, ya. Malah kita diperintah untuk mendoakan kebaikan bagi penguasa ataupun pemimpin. Dan dilarang untuk mendoakan kejahatan, kehancuran bagi mereka. Dan pernah satu demonstrasi besar-besaran demi untuk mendoakan pemimpin supaya hancur. Mungkin ada yang ingatlah, yang tak ingat tak apa, tak ada masalah. Tapi pernah berlaku di Malaysia.
Ya, malah sembahyang hajat lagi. Sedangkan sembahyang hajat bid'ah. Allahu Akbar. Apa kata Fudail bin Iyad? Walaupun mereka berbuat sewenang-wenangnya dan zalim disebut. Kerana kesewenang-wenangan dan kezalimannya menimpa diri mereka sendiri dan bukan muslimin. Begitu juga kebaikan. Seterusnya, di bawah tu Imam Al-Barbahari berkata, apabila kamu melihat seorang mendoakan kecelakaan untuk penguasa, maka ketahuilah bahawa dia adalah penyembah hawa nafsu ataupun ahli bid'ah. Dan apabila kamu mendengar seorang berdoa untuk kebaikan penguasa, maka ketahuilah bahawa dia adalah pengikut sunnah, insya-Allah. Ini perkataan orang alim, Syekh. Kitab-kitabnya jadi rujukan dunia. Kitab-kitabnya dijadikan rujukan oleh manusia masyarakat dari dulu sampai sekarang. Tak tahulah ulama-ulama kita di Malaysia apa kitabnya yang pernah dijadikan rujukan dunia. Kita bukan menghina. Kitab-kitab yang ditulis oleh mereka dijadikan rujukan, tentulah perkataan mereka adalah perkataan yang benar. Sebab ulama tidak akan bercakap kecuali dengan landasan Quran dan hadis. Seterusnya, Syekh Utsaimin, ini pernah jadi guru saya, alhamdulillah. Beliau berkata, menentang pemerintah dalam perkara yang tidak membahayakan agama, kemudian ia melahirkan penentangan di dalam perayaan-perayaan seperti demonstrasi sekarang, di mana di jalanan atau di masjid-masjid, di surat khabar atau di media dan lainnya, itu semua bukan termasuk menasihati. Maka janganlah kamu tertipu oleh yang melakukan hal seperti itu, walaupun dia berniat baik, kerana perbuatan tersebut menyalahi cara-cara as-salafus salih yang menjadi tauladan bagi kita. Jadi ini bukan cara salafus salih. Demonstrasi, mencari kejelekan, kesalahan pemerintah, kemudian diceramahkan di depannya berpuluh ribu orang, itu bukan cara Islam. Itu jangan masuk. Lihat, saya nasihatkan kepada antum dari Quran. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Bertolong-tolonglah atas kebaikan dan takwa, tetapi tidak boleh bertolong-tolongan atas dosa dan permusuhan. Begitu juga sudah dijelaskan oleh para ulama ahli sunnah wal jamaah seperti Syekh Abdul Aziz bin Baz. Saya sudah menyimpan fatwanya, dan Darul Iftah juga dah mengeluarkan fatwanya. InsyaAllah saya akan buatkan dalam buku cetakan yang seterusnya. Ini tak lama lagi, insyaAllah dalam seminggu dua mungkin kami akan buat cetakan yang ketiga. Begitu juga Syekh Saleh Utsaimin, Syekh Nasruddin Al-Albani, Syekh Saleh Fauzan Al-Fauzan, bahawa aksi demonstrasi tidak dibenarkan dan dilarang menurut landasan agama Islam. Dan kita langkah saja. Lihat di halaman 23. Apa matlamat dan tujuan demonstrasi? Saya dulu masa tak tahu sunnah ikut juga demonstrasi ini. Semangat kita. Dulu sampai kita makan ramai-ramai menyangkung bungkusan tu nasinya. Kalau sekarang kertas apa? Kertas tu kan, dulu kami imah OP ataupun daun pisang. Bila demonstrasi kita bersemangat, pertama sekali untuk protes. Siapa yang protes biasanya pemerintah. Dan kalimah yang keluar tak pernah kalimah yang bagus. Semangat. Di samping Allahu Akbar, dimaki pemerintah. Allahu Akbar, dimaki individu. Ini bukan Islam. Lihat ya. Di antara demonstrasi yang mereka lakukan kerana tak terima dengan pemerintahan yang ada, kerana pemerintahan itu kafir. Contohnya di Mesir. Kenapa kafir? Tidak berhukum hukum Allah. Ini saya tak perlu bincang panjang kerana saya dah menulis banyak tentang mengkafirkan pemerintah Islam. Okey, boleh dirujuk dan dibaca nanti. Tetapi di bawah, ingat ya, takutkah kita jadi kafir? Tentu takut. Di hadis yang kita lihat, idza qala ar-rajulu li akhihi ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma fa in kana kama qala wa illa raja'at alayhi. Apabila seorang berkata, menuduh kepada saudaranya, wahai si kafir, maka sesungguhnya perkataan itu akan kembali atau terpantul kepada salah seorang dari keduanya, sekiranya orang itu tidak layak disebut kafir.
maka perkataan itu akan kembali atau terpantul kepada dirinya sendiri. Begitu juga banyak hadis-hadisnya yang tidak boleh mengkafirkan orang sembarangan. Itu bukan jamaah takfir ya. Ahli sunnah wal jamaah yang berpegang kepada manhaj salaf pantang tidak boleh mengkafirkan orang, kecuali sudah terbukti orang itu sudah kafir. Selagi ahli kiblah, walaupun dia tak sembahyang depan kita, orang mengatakan dia tidak sembahyang, tetapi dia masih mengucap dan ahli kiblah, kita tidak boleh kafirkan dia. Itu prinsip dalam hidup orang-orang yang berkatakan dirinya ahli sunnah wal jamaah. Begitu juga, selain tidak boleh mengkafirkan, tidak boleh maki sembarangan. Lihat di halaman 26. Saya macam terkejah-kejah, minta maaf, mudah-mudahan walaupun terkejah-kejah, kuliah saya ni pada masa ni macam terburu-buru, sebab kami nak cepat berhenti, insya-Allah. Lihat di halaman 26. Laisal mu'minu bit-ta'ani walal la'ani walal fahsh walal badhi. Orang mukmin bukanlah orang yang suka mencela dan melaknat. Bukan pula orang yang bercakap keji dan menjijikkan. Tuan-tuan, hadis ini adalah hadis riwayat oleh Imam Ahmad dan Imam Al-Bukhari. Kalau Rasulullah SAW sadiqul masduq bercakap, kita tak percaya, kita kafir je. Sebab Rasulullah SAW berkata dengan wahyu, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dia tidak pernah bercakap kecuali mengikut wahyu yang diwahyukan kepadanya. Rukun iman kita berapa? Antaranya percaya dengan kitab. Alif lam mim 3 huruf, satu saja dibuang maka kafir kita. Dalilnya apa? Alif lam mim dalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Tidak boleh raib terhadap apa saja yang dalam kitab, walaupun 3 huruf tu alif lam mim kita tidak faham. Apalagi kalimah yang kita sudah fahami. Nabi mengatakan tidak boleh melaknat, tidak boleh memaki dan sebagainya. Begitu juga di bawah tu ada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari, Muslim, Tirmizi, ya, Nasa'i dan banyak lagi jalurnya. Sibabul muslimi fusuq wa qitaluhu kufrun. Paling-paling hadisnya hadis Bukhari. Memaki mahamun seorang muslim itu adalah fasik dan membunuhnya adalah kufur. Fasik maki orang Islam tidak boleh, siapapun orangnya, terutama pemerintah, terutama pemimpin. Sebaiknya doakan sebagaimana Fudail bin Iyad mengatakan. Dan ulama salaf mengatakan, kalau kamu ada doa yang paling baik, doa pertama sekali untuk pemimpin. Sebab pemimpin bukan menjaga satu, dia menjaga segala-galanya. Polis dijaga, askar dijaga, apa semua dijaga. Kalau mak kita jaga kita saja kan, tak ada baju dibelikan baju, kelaparan cari makan kasih kita makan. Tapi pemimpin jaga segala-galanya. Maka kalau pemimpin bagus, kita akan bagus dengan doa-doa yang kita panjangkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga di halaman 27, kita lihat hadisnya. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat, membaca Quran dan membaca hadis itu wahyu. Yang membaca dan mendengar dua-dua dapat pahala. Kalau selama ini kita tak jumpa hadis ni, malam ni Allah berkati hidup kita, Allah rahmati kita, kita dengar hadis yang tak pernah kita dengar. Subhanallah. Memang banyak hadis-hadis yang kita tidak temui, sekarang kita temui. Bihasbi imri'in minasyarri ay yahqira akhahul muslim. Sudah membalik seorang itu dianggap keji, buruk, jelek kata orang Indonesia, apabila dia menghina, menjatuhkan air muka saudaranya yang muslim. Atau menjatuhkan air muka, tidak boleh sama sekali. Begitu juga hadis tadi hadis Muslim dan hadis Bukhari dan Muslim. Faman istata'a minkum an yattaqiyan nar walau bisyikki tamratin falyaf'al ataupun falyamal fa illam yajid fa bi kalimatin thayyibah. Maka barang siapa di antara kamu yang takut kepada neraka, tentulah kita takut kepada neraka, jangan main-main je. Neraka ini api. Kalau kita takut dengan neraka, takut dihumban atau disumbat ke dalam neraka, walaupun dengan sepotong kurma, kan kecil kan, maka lakukanlah. Jika tidak mampu, maka lakukanlah dengan perkataan yang baik. Allahu Akbar. Kalimah yang baik itu sedekah. Kalimah yang baik itu sedekah. Jadi jangan sebaliknya, bermakna kalimah yang jahat itu fasik. Dan Islam mengajar kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya hati kita lembut, minta kepada Allah kelembutan hati.
Dan orang yang lembut hatinya berdakwah walaupun suaranya keras, tetapi dakwanya itu tak lembut, sehingga disuruh. Rasulullah SAW bersabda, lihat di halaman 28, ma kana ar-rifqu fi syai'in illa zanah, wa la kana al-'unf fi syai'in illa syanah. Tidaklah ada kelembutan dalam sesuatu kecuali akan memperindah sesuatu, dan tidaklah kekerasan dalam sesuatu kecuali akan memburukkannya. Demonstrasi itu demonstrasi keras sebenarnya. Ada demonstrasi lembut? Cuba tunjukkan di mana demonstrasi lembut, contoh-contoh demonstrasi yang ada. Antum semua iktiraf keras. Ya? Allahu Akbar. Okey, kita teruskan. Adapun sering dari dulu bila kita berbual dengan orang yang demo, ustaz pemerintah ini zalim, antara tidak berhukum Allah, dia kafir, wajib kita jatuhkan. Wah, semangat betul. Okey kan? Semangat saja tidak boleh. Orang nak semangat, senang. Komunisme semangat, ribuan jutaan yang mati bila empire komunis dia bina. Semangat kan? Banyak yang mati. Kapitalis ni nak hidupkan sebuah dulu berjuang mereka untuk menghidupkan demokrasi yang hasilnya di dalamnya demonstrasi sekarang, mereka pun bukan sikit yang mati untuk menegakkan ini. Semangat mereka sanggup mati, apalagi di dalam Islam ni. Dia memang ada semangatnya, tetapi kalau disalah tafsirkan, mereka semangat sanggup mati kalau bukan kerana Allah ataupun bukan ikut jalan Allah, itu tidak diterima sebagai ibadah. Anda katakan tadi, lihat apa kata Imam Syafi'i, ibadah itu syaratnya dua. Pertama ikhlas, kedua ittiba'. Pertama ikhlas, kedua dicontoh. Pertama ikhlas, kedua mesti berlandasan hujjah dan Al-Quran dan hadis ataupun athar sahabat. Kalau tidak ada, itu bukan sunnah, itu bukan jihad. Bukan sunnah, itu punaranah namanya. Tak jadi sunnah. Jadi jangan diamalkan yang itu. Jadi hadis-hadis, ayat-ayat yang mereka gunakan untuk mengkafirkan individu ataupun orang tertentu ataupun pemerintah dan sebagainya adalah ayat-ayat yang terdapat dalam dalam Al-Quran, seperti dalam surah Al-Maidah 45, surah Al-Maidah juga 47 dan sebagainya. Dan yang ini saya tak sempat untuk menjelaskannya, dan kita langkah terus ke halaman 32-33. Saya pernah bertanya dulu kepada masyayikh, dan kadang-kadang kita berjumpa dengan masyayikh yang turun ke Indonesia. Bila saya dijemput, dia tanya kepadanya, Ustaz, boleh tak kita kafirkan pemerintah yang tidak mendukung hukum Allah? Mereka semua mengatakan tidak boleh, selagi mereka yakin bahawa hukum Allah itu wajib, selagi mereka solat. Di antara hadis yang dibawakan inilah yang saya kutip di halaman 33. Apa dia hadisnya? An Abi Umamah al-Bahili an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, la yanqudanna 'ura al-islam 'urwatan wa kullama inqadat 'urwatun tashabbata an-nasu billati taliha wa awwaluhunna naqd al-hukm wa akhiruha as-salah. Dari Abi Umamah Al-Bahili, dari Rasulullah SAW baginda bersabda, ikatan Islam akan terlepas satu demi satu, sehingga Syekh itu mengambil tali ditunjuk. Kita tahu tak tali ini berapa banyak sipulan-sipulannya. Jadi Islam seperti itu, kuat sehingga nak diputuskan tidak boleh. Tetapi akhirnya simpulan itu satu urat, tinggallah solat ataupun tinggallah hukum. Akhirnya hukum pun hilang, maka tinggallah solat. Begitulah yang ada sekarang. Ada pemerintahan Islam berhukum dengan hukum sepenuhnya di permukaan bumi sekarang? Tidak ada. Contohkan di mana ada. Ada mengatakan Saudi, kita bukan nak rosakkan Saudi, bukan nak menghina Saudi, tidak. Ini satu kenyataan. Saudi pun tidak berhukum seluruhnya 100%. Ekonominya pun bukan ekonomi Islam, ya. Masa ekonomi bank-bank kapitalis, cuba lihat milik siapa? Di mana? Di Saudi. Sedangkan ekonomi adalah kehidupan kita. Jadi kita katakan akhirnya yang dikatakan oleh Rasulullah SAW ini benar. Islam tinggal solatnya. Jadi apabila orang solat, tidak kira siapa dia orang Islam. Kalau dia memimpin, dia pasti solat, kita tak boleh kafirkan sebagaimana hadis-hadis kita baca tadi. Jadi kalau ada akhirnya tinggal solat, mereka sedang solat, masih solat, walaupun kita tak nampak, tetap dia orang ahli kiblah, kita jangan kafirkan. Apakah kerana tidak hukum Allah kita nak rampas hak mereka,
Apakah kita bila mendapat pemerintah itu kita boleh melaksanakan hukum Allah? Contohnya belum ada. Sekarang belum ada satu negara yang berhukum Allah. Sebab hukum Allah tu, afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Apakah kita iman sebahagian isi Alkitab, sebahagiannya kita kufur? Undang-undang tidak dilaksanakan keseluruhannya sekarang. Walaupun mereka berniat dan berurah-urah untuk melaksanakan keseluruhannya. Jadi saya baca lagi. Dari Abi Umamah Al-Bahili dari Rasulullah SAW, baginda bersabda, ikatan Islam akan terlepas satu demi satu. Apabila lepas satu ikatan akan diikuti oleh ikatan-ikatan berikutnya. Ikatan Islam yang pertama kali lepas adalah hukum, dan yang akhirnya tinggallah solat. Yang terakhir adalah solat. Awal-awal hukum dah hilang. Subhanallah. Okey. Kita teruskan di halaman seterusnya. Saya langkah-langkah ni untuk menjimatkan waktu sebenarnya. Lihat di halaman 35. Saya ambil hadis-hadisnya. Itu lebih kuat bagi kita untuk memperkatakan apa yang benar. Sebab Quran dan hadis yang paling benar. Saya baca bahasa Melayunya boleh? Waktunya terhad sangat ni. Di hadis yang diriwayatkan Bukhari di halaman 35, 3 perkara yang tidak akan membuat hati kaum muslimin merasa dengki. Pertama, ikhlas kerana Allah. Makanya saya minta ya di depan saya ni, kalau Paltalk ni bagus orang yang dengar Paltalk, kalau Justin TV ni bagus orang menonton Justin TV, saya nasihatkan kepada antum sekalian. Pertama sekali, kalau nak beribadah ikhlas. Kalau tidak ikhlas, syirik. Pertama mesti ikhlas. Kalau tidak ikhlas, syirik. Saya bukan bangga dengan ramainya yang di depan saya, tapi saya bangga dengan ada orang yang ikhlas. Yang kedua, setelah ikhlas, pastikan apabila kita melakukan sesuatu, ingin melakukan sesuatu, ada hujahnya. Hujahnya pertama Al-Quran. Dan bila hujah Al-Quran, jangan tafsir dengan akal kita. Bila menggunakan hujah Al-Quran, jangan tafsir dengan akal kita. Ada satu hadis, man qala fil Qur'ani bi ra'yihi man qala fil Qur'ani bi ra'yihi falyatabawa maq'aduhu minan nar. Walaupun hadis ini lemah tapi penguatnya banyak. Sesiapa yang menafsirkan Al-Quran dengan akalnya, dengan hawa nafsunya, terima satu bangku daripada neraka. Allah dah siapkan satu bangku daripada neraka. Begitu juga kalau hadis, jangan sembarangan ambil hadis. Kita ada satu ilmu namanya ilmu apa? Ilmu jarh wa ta'dil. Ilmu sanad. Pastikan hadis yang diberikan kepada kita hadisnya sahih. Kalau tidak sahih, itu satu penipuan di dalam agama. Boleh jadikan hadis yang sahih kalau kita pakai, tidak sahih, hadis munkar, hadis maudhu', hadis lemah. Kalau kita pakai juga sampai seperti mengkhianati agama ni. Sehingga Imam Syafi'i mengatakan tentang orang yang menggunakan hadis palsu. Dia katakan ini kalau dia tahu, maka dia munafik. Sebab dia berbohong. Dan berbohong dalam agama nifaq. Ayatul munafiki thalathun idza haddatsa kadzaba. Tanda orang munafik itu tiga di antaranya. Pertama, bila bercakap bohong. Idza wa'ada akhlafa. Berjanji menyalahi janji. Kita berjanji dengan Allah akan memelihara agama ni. Dan ketiga, wa idza tumina khana. Agama yang Allah beri kepada kita adalah amanah. Kalau kita khianat, subhanallah, neraka menunggunya. Jadi saya baca terus. 3 perkara yang tidak akan membuat hati kaum muslimin merasa dengki. Ikhlas beramal kerana Allah. Saling memberi nasihat, maka ini nasihat kena ikhlas beri nasihat. Dan al-alim wal muta'allim sawa. Yang menyampaikan ni dan yang menerima kena sama. Ikhlas, dua-dua ikhlas. Saling memberi nasihat kepada pemimpin negara, terutama yang muslim. Sentiasa bersama dengan jamaah yang dipimpin terutama oleh pemimpin Islam. Kerana sesungguhnya doa-doa mereka meliputi siapa saja di belakang mereka. InsyaAllah ini boleh dipahami. Di halaman 36. Di situ dijelaskan, barang siapa ingin menasihati penguasa, janganlah ia menampakkannya terang-terang, yakni kepada orang awam ataupun kepada orang ramai, kepada publik. Akan tetapi hendaklah ia mengambil tangannya, kemudian berkhaluat. Tahu khaluat? Khaluat yang sembarangan. Orang laki-laki berkhaluat dengan laki-laki pun tak, kalau tak jaga-jaga pun bahaya juga. Faham-faham lah, tak faham tak ada masalah. Kemudian berkhaluat, yakni berdua dengannya. Jika penguasa itu menerimanya, maka itulah
yang dimaksudkan, dan jika tidak beriba, sesungguhnya dia telah menunaikan kewajibannya. Dia terima, alhamdulillah. Tak terima, kewajiban kita sudah selesai. Hadis seterusnya, yang mana hadis yang kita baca tadi adalah hadis Ahmad, Hakim dan Al-Albani mensahihkannya. Hadis yang seterusnya, janganlah kamu memaki hamun para pemimpin, yang dipimpin kamu. Janganlah kamu dengki kepada mereka, dan janganlah kamu membenci pemimpin kamu. Bertakwalah kepada Allah. Syaratnya untuk menghilangkan kebencian ini, bertakwa kepada Allah. Bertakwalah kamu kepada Allah, dan bersabarlah. Sesungguhnya perkara bertakwa dan bersabar itu adalah dekat. Yakni kita hidup dekat mati. Berapa lama lah kita boleh hidup? Jadi bersabarlah menghadapi hidup yang bermacam-macam Allah uji, terutama ujian daripada pihak pemerintah. Lihat di halaman 17. Selepas peninggalanku ini, kamu akan diperintah oleh pemerintah demi pemerintah, yakni silih berganti. Ada pemerintah yang baik, maka dia akan memerintah dengan kebaikan yang ada padanya. Lihat, jangan lupa, ada pemerintah yang zalim atau fajir, maka dia memerintah dengan keburukan, yakni kezaliman yang ada padanya. Patuhilah kepada mereka dan taatilah mereka. Patuhilah kepada mereka dan taatilah mereka pada perintah, yakni perkara yang bersesuai dengan kebenaran. Jika mereka melakukan kebaikan, maka faedahnya untuk kamu dan juga mereka. Ya, melakukan jika mereka melakukan keburukan, maka kamu mendapat pahala kerana tindakan mereka, dan mereka mendapat dosa di atas perbuatan mereka. Kalau kita sabar, kita dapat pahala. Dia mengatakan, takkanlah Ustaz nak sabar dengan pemerintah yang zalim. Kalau hadis mengatakan seperti itu, saya tak boleh buat apa. Seperti disuruh sembahyang 2 rakaat waktu subuh, jangan sembahyang 3 rakaat walaupun waktu subuh panjang, misalan bangun awal, sebab perintah 2 rakaat. Begitu juga misalnya sembahyang zuhur 4 rakaat, kita katakan apa salahnya sekali-sekali kita tambah waktu panjang lagi. Begitu juga tentang apa yang hadis yang Allah katakan dan Rasulnya katakan, kita terima bulat-bulat. Kalau kita nak olah, tidak boleh sama sekali, kecuali apa yang sudah ditafsirkan oleh Rasulullah atau apa yang sudah disyarahkan oleh para ulama muktabar. Dan seterusnya masih di halaman 36. Hadis yang mana hadis ini disahihkan juga oleh Al-Albani. Janganlah kamu memaki hamun para pemimpin kamu. Ini sudah dibaca. Lihat di halaman 137 di bawah. Sesungguhnya kamu sekalian akan menyaksikan setelahku penghambaan dan berbagai permasalahan yang kamu ingkari, yakni tidak senangi. Mereka para sahabat bertanya, maka apa yang engkau perintahkan kepada kami wahai Rasulullah? Baginda bersabda, tunaikanlah kepada mereka, yakni penguasa, pemerintah atau pemimpin, hak-hak mereka, dan mintalah hak-hak kamu kepadanya, yakni tunaikan saja hak dia. Kemudian di halaman 39, setiap muslim wajib mendengar dan taat dalam perkara yang disukai maupun dibenci. Tetapi apabila diperintah dalam hal kemaksiatan, maka tidak boleh mendengar dan tidak boleh taat. Sebab dalam hadis keumuman, hadis Bukhari, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatillah. Tidak ada ketaatan dalam kepada makhluk dalam hal memaksiat kepada Allah. Dan teruskan halaman 40. Tak apa, malam ni expect sikit tadi masalah. Yang penting faham. Mesej ini perlu sampai kepada antum. Kita akan menghadapi suasana yang saya katakan ni demonstrasi. Kalau jadi. Kalau tak jadi pun alhamdulillah. Kalau jadi, itu ujian bagi kita. Tujuan mereka, kalau saya tanya, kenapa anda nak adakan demonstrasi? Saya nak tegur pemerintah. Oi, cantiknya pakai macam tu ramai-ramai. Bermakna antum penakut. Nak tegur Allah pakai, nak tegur pemerintah yang Allah sudah lantik di permukaan bumi ini beribu-ribu. Bermakna penakut. Kalau berani serang-serang lah pergi. Ya kan? Demonstrasi ni sifat orang pengecut, penakut. Ramai-ramai berani, makin ramai makin berani, makin ramai makin berani. Ya syekh, ini pengecut. Kalau berani, 1 lawan 1. Boleh? Cuba lihat hadis di halaman 40. Barang siapa yang ingin menasihati pemimpin dalam suatu perkara, maka janganlah disebarkan secara terang-terangan. Akan tetapi peganglah tangannya
dan ajaklah dia berbincang dalam diam-diam. Jika dia menerima, maka itu yang diharapkan. Jika tidak, maka sesungguhnya dia telah menunaikan kewajipan. Jadi orang yang menasihatkan itu sudah menunaikan kewajipannya. Kan cantik buat Quran dan hadis. Jangan membebel. Ni nak hapuskan demonstrasi membebel. Tidak boleh. Tidak ada dasar untuk menasihati umat. Ad-dinun nasihat qala liman lillah. Diambil daripada kitab Allah. Wali rasulihi, kita ambil daripada hadis-hadis yang sahih. Itu baru nasihat. Ada karisma bercakap menasihati manusia. Tidak ada Quran, tidak ada hadis, itu adalah kata-kata kosong. Apakah anda menawan Allah dan Rasulnya? Sedangkan dakwah ud'u ila sabili rabbika bil hikmah, dengan Al-Quran. Kalau itu berupa dakwah dan nasihat, mesti pakai Quran. Yang kedua, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Yang kedua, wa mau'izatil hasanah, dengan contoh-contoh yang baik, hadis-hadis yang sahih. Wajadilhum billati ahsan. Berbincang itu setelah kita menguasai Quran hadis, untuk menasihatkan orang-orang yang kita nasihati. Kalau tidak ada Quran hadis, jangan nasihati, lebih baik diam. Sebab kata hadis tadi, lebih baik kamu diam. Kalau tidak, bukan menasihati. Apa kata orang Melayu? Seperti tikus membetulkan, tak tahu. Betul labu. Labu rosak dibetulkan. Bukan dibetulkan, tambah rosak. Begitu juga lihat hadis yang di halaman 41. Saat yang amat tepat untuk menasihati pemimpin adalah di saat sepi dari pihak ketiga. Demonstrasi itu bukan sepi. Sebelum demonstrasi pun tak sepi. Cuba lihat bisingnya, sibuknya sampai sekarang. Demonstrasi belum ada, tapi sibuknya bukan sepi saja. Ya kan? Jadi kata Nabi Muhammad SAW dalam hadis riwayatkan, ya, dalam riwayat yang sahih, apa katanya? Ataupun ini perkataan Ibnu Nahas. Ibnu Nahas rahimahullah berkata, saat yang amat tepat untuk menasihati pemimpin adalah di saat sepi dari pihak ketiga. Demonstrasi pihak berapa? Macam-macam pihak ada. Memihak yang ini dan sebagainya. Ini lebih baik daripada bersuara secara terbuka di hadapan media mas. Bahkan menyuarakan dan menasihati pemimpin lebih mulia secara rahsia tanpa ada liputan pihak yang ketiga. Ini Ibnu Nahas mengatakan. Yang katakan ini pendapat pun kalau baik berdasarkan Quran hadis, kita kena pegang. Okey, hadis seterusnya di bawah. Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah rela atas kamu dalam 3 perkara. Hendaklah kamu menyembah Allah dan tidak menyekutukannya dengan sesuatu. Jadi tidak boleh melakukan syirik. Hendaklah kamu sekalian berpegang teguh dengan tali Allah, yakni agama Allah. Dan janganlah kamu berpecah belah. Dan hendaklah kamu sekalian saling menasihati orang yang diangkat Allah untuk memegang urusan, yakni pemimpin kamu. Saling nasihati, bukan saling mencela, mencari keburukannya, maki, hamun. Itu bukan cara Islam. Sibabul muslimi fusuk. Memaki hamun di antara seorang laki-laki dengan seorang perempuan dengan seorang perempuan, seorang laki-laki, antara orang Islam, itu fasik. Fasik dosa besar. Fasik itu dosa besar. Kemudian dalam buku Nasihatul Muhimmah, saya catat, apabila kemungkaran itu dilakukan oleh seorang pemimpin atau selainnya, hendaklah dia dinasihati dengan lemah lembut, sebagaimana yang dilakukan oleh Nabi Musa dan Nabi Harun, dan secara rahsia, sehingga tidak diketahui oleh seorang pun, dengan harapan dia mahu menerimanya. Jika dia enggan, maka mintalah bantuan seorang untuk menasihatinya, sebagaimana Nabi Musa mengajak Nabi Harun, dengan bersembunyi-sembunyi agar dia menerima nasihatnya. Jika sekiranya dia menolak juga, maka kita boleh secara terang-terang mengingkari sifat pemimpin itu, tapi dengan cara bijaksana, bukan dengan cara memakinya dan sebagainya. Okey, Imam Syaukani, kita kenal ya, yang banyak membaca buku-buku Imam Syaukani, kita kenal siapa dia. Kata Imam Syaukani, orang yang menyedari sebahagian permasalahan tentang kesalahan pemimpin, hendaklah menasihati, jangan menyebarkannya di hadapan orang ramai, yang di depan publik. Demonstrasi apa gininya? Antum tahulah,
Namun hendaklah dia berbincang secara empat mata dalam menasihatinya, tidak merendahkan atau menjatuhkan maruah dan martabat pemimpin. Ini saya tambahan PNT, artinya penterjemah. Serta tidak melekehkan, menghina sebagaimana terdapat perintah di dalam terdapat perintahnya di dalam hadis-hadis. Bukan satu hadis, hadis-hadis. Dan lihat di halaman 43. Utsman bin Zaid berkata, menasihatkan kita, nasihatilah para penguasa, perbanyakkanlah doa untuk mereka, agar mereka melakukan kebaikan dan kebenaran dalam beramal dan menjalankan hukum. Jadi doakan mereka, bantu mereka dengan doa kita. Ya. Saya katakan dalam hadis yang sahih dan Bukhari, qada dan qadar, apa yang sudah ditentukan oleh Allah SWT tidak boleh berubah kecuali dengan doa. La yaruddul qadar illa bidoa. Dimaksudkan tidak akan berubah qadar kecuali dengan doa. Doalah ramai-ramai. Tapi kalau sebaliknya, akan berlaku sebaliknya. Sesungguhnya jika mereka baik, maka akan baik rakyat. Ini orang protes bila saya katakan seperti itu dalam internet. Ustaz Rasul mengatakan kalau pemerintah baik, rakyat akan baik. Ya, mestinya. Katanya terbalik, katanya, ya. Di sini, sesungguhnya jika mereka baik, yang pemerintah baik, maka akan baiklah rakyat. Jadi, macam mana nak jadikan pemerintah baik? Kita kena doakan dia dan bantu dia. Hati-hatilah kamu, jangan sampai kamu mendoakan keburukan atau melaknat mereka. Hati-hatilah kamu, jangan sampai kamu mendoakan keburukan atau melaknat mereka. Kerana yang demikian hanya akan menambah kerosakan keadaan orang-orang Islam. Tetapi mintakanlah ampunan kepada Allah untuk penguasa, yakni pemerintah atau pemimpin. Semoga mereka meninggalkan perbuatan yang tidak baik, kemudian dihilangkan musibah dari kaum muslimin. Saya rasa tak perlu ditafsirkan kata-kata ini. Lihat di halaman 44. Jangan jemu ya. Saya bacakan, ini adalah kata-kata yang terbaik di antara kata-kata yang ada di permukaan bumi ini. Quran adalah perkataan yang terbaik. Hadis adalah perkataan yang terbaik. Dan kata-kata ulama muktabar adalah perkataan yang baik. Yang lain semua adalah hawa. Apa itu hawa? Kata-kata kosong. Di halaman 44. Sesungguhnya manusia itu apabila mereka melihat kezaliman dan mereka tidak mencegah dengan tangannya, maka bimbang Allah akan menyiksa mereka keseluruhannya. Katanya, itulah Ustaz, tangan artinya kuasa. Jadi kami ada kuasa. Kuasa sekarang yang paling baik adalah kuasa manusia. Betul kan? Sebab dalam negeri yang dikatakan di negeri demokrasi, kuasa rakyat, dilupa kuasa Allah. Sebab demokrasi ni dari rakyat untuk rakyat dan demikian rakyat, maka kuasa di tangan rakyat. Tapi rakyat yang bodoh ni antara beri kuasa untuk jatuhkan pemerintah, lama-lama hancur. Betul kan? Rakyat kita masih bodoh, akidah pun belum tahu, akidahnya macam-macam, di mana Allah tak tahu dia di mana Allah. Lihat, yang simple, Allah 7 kali mengatakan Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, itu pun dia tidak tahu. Dicarinya sifat Allah 20 tu tak jumpa-jumpa, akhirnya tak tahu siapa disembah. Sampai sekarang kan dicari sifat Allah 20, tak jumpa-jumpa sampai sekarang apa disembah. Kubur disembah, tangkal disembah, entah apa-apa lagi disembah. Jumpa sesuatu yang luar biasa disembah, kerana dia cari sifat Tuhan. Oh, kalau orang ini hebatnya macam Tuhan, itulah di antara Tuhan katanya. Wali-wali dianggap sebagai yang hebat, akhirnya wali disembah. Itu satu kebodohan yang sudah melampau di permukaan bumi ini. Banyak lagi kalau saya nak kupas dalam buku ini. Dan saya rasa buku ini mudah dipahami. Saya menulis dengan bahasa yang mudah. Kalau boleh ya, dibaca. Kemudian kalau ada masalah, saya akan sebulan sekali insya-Allah doakan saya sihat, dan sebulan sekali sampai di sini. Kalau ada persoalan dibawa ke sini bila saya datang. Ataupun kita tutup di halaman 52. Kalau boleh, benda ni jangan disalah tafsir. Saya berkata kerana Allah. Saya sayang kepada orang Islam yang ada di permukaan bumi ini, di antara di bumi Malaysia, dari pemimpinnya sampai rakyatnya. Saya cintakan antum semua. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Itu orang Islam mesti ada perasaan seperti itu. Tidak beriman salah seorang kamu sehingga kamu mencintai orang Islam seperti kita sebagaimana mencintai diri kita. Itu disuruh oleh Allah dan Rasulnya. Dan di halaman 52,
akan muncul selepas peninggalanku seorang pemimpin, maka muliakanlah dia. Dan barang siapa mencari-cari kehinaannya, yakni kesalahannya dan keaibannya, berarti dia telah melubangi satu sendi dalam Islam, dan tidak akan diterima taubatnya sampailah dia mengembalikan keadaan sebagaimana sedia kala. Tak mampu kita untuk membolehkannya. Sekali lagi kita ambil perkataan Imam Syaukani, sebaiknya bagi seorang yang menyedari kesalahan pemimpin ataupun pemerintah, penguasa dan seterusnya yang beragama Islam dalam beberapa masalahan untuk menasihati dengan tidak menyebarkan bagi hamun kepadanya di khalayak ramai. Wallahu a'lam. Saya ambil masa sedikit untuk soal jawab, kemudian kita tutup majlis insya-Allah. Ya, ada soalan? Tapi jangan emosi ya. Kalau emosi saya tutup terus, tak ada soalan. Okey, teruskan. Sahabat. Okey, terus saya dengar insya-Allah. Nak direkam insya-Allah. Teruskan soalan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, sebagaimana kita sedia maklum, seminar July ini akan dirancang, dijangka akan diadakan demonstrasi bersih secara kebangsaan. Jadi apa nasihat Ustaz kepada orang-orang awam yang mungkin teremosi dengan berita ini, dan nasihat Ustaz secara ringkaslah supaya mereka menjauhkan diri daripada terlibat dengan demonstrasi bersih. Nasihat secara ringkas. Pertama, pegang apa yang difatwakan oleh Imam Syafi'i, itu imam kita. Syarat ibadah diterima dua. Pertama ikhlas, kedua ada dalil. Saya minta, mana dalil demonstrasi? Mudah kan? Atau dia datangkan dalil demonstrasi? Bangun, siapa yang boleh datangkan dalil? Tapi di belakang nanti jangan nak tunjuk hero. Oh, saya ada dalil. Tapi sekarang keluarkanlah. Saya minta sekarang, mana dalil? Di depan kita ni ada, antaranya sebelah saya ni Ustaz Idris. Cuba tanya Ustaz Idris, ada tak dalil yang mengatakan membolehkan demonstrasi? Mana dalilnya? Tidak ada. Oh, ada mengatakan zaman Rasulullah SAW tu ada demonstrasi. Apabila Umar masuk Islam, maka Umar dengan satu angkatannya, kemudian Hamzah dengan satu angkatannya, maka mereka bangun. Itu hadisnya hadis palsu. Itu dikedepankan oleh Abdurrahman Abdul Khalid apabila dia cuba menghalalkan demonstrasi, dan dia akhirnya menulis bahawa hadis itu hadis palsu. Oh, ada seorang semalam 2 hari lalu ataupun hari Sabtu tak salah saya, dalam Paltok, sampai ikut Paltok tahu, katanya Nabi Musa dengan Fir'aun, apabila Nabi Musa ingin menjatuhkan Fir'aun, tukang-tukang sihirnya, dengan tongkatnya, itu satu demonstrasi gitu. Saya kata Allah, yang kumpulkan ramai itu kan Fir'aun. Nabi Musa datang sorang-sorang. Siapa buat demonstrasi? Jangan pakai hadis ni. Kalau pakai hadis ni, anda katakan Fir'aun itu Daud, tapi anda ambil hadis ni ataupun kejadian di dalam Quran. Dia katakan Fir'aun itu Daud buat demonstrasi. Anda nak ambil hadis Fir'aun ke hadis Nabi? Itu masalah manusia bila kebingungan. Saya minta kalau ada dalilnya saya terima. Jadi nasihat saya, Allah sudah memerintahkan kepada kita, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Cik burhan ada dekat sini. Lihat, kul hatu burhanakum. Datangkanlah hujah kamu, burhan kamu apabila anda katakan itu benar. Jadi jangan tolak kalau ada hujah. Saya tak tolak kalau ada hujah. Sampai sekarang saya mengkaji buku demonstrasi, cuba lihat rujukannya di dalamnya. Saya belum pernah berjumpa satu hadis mengatakan buatlah demonstrasi. Tempoh hari ada orang berhujah dengan saya, Ustaz, kita kan di Arafah demonstrasi. Anda buka lah Kamus Dewan. Kamus Dewan demonstrasi memprotes. Apakah anda pergi Mekah di Arafah protes Allah? Ya Syekh, kalau anda protes Allah, innamal a'malu binniyat. Amal kamu untuk protes Allah, ramai-ramai protes Allah, sedangkan anda berdoa minta kepada Allah. Bukan itu dalilnya. Ada mengatakan sembahyang Jumaat itu demonstrasi, kita ramai-ramai pergi masjid, kita keluar. Ramainya orang masuk dan keluar itu bukan demonstrasi, orang nak beribadah. Ada dalilnya suruh kan? Idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillah. Itu ada panggilan daripada Allah supaya kita sembahyang Jumaat. Tapi demonstrasi mana panggilannya? Ada hadis mengatakan akhir zaman nanti anda nak protes sesuatu, pemerintah buat demonstrasi. Ada dalilnya?
Tak ada. Jadi saya nasihatkan orang-orang yang beriman, kata Rasulullah SAW, tamassaku biha wa'adu 'alaiha binawaziz. Berpeganglah dengan Quran dan berpeganglah dengan hadis, pegang dan gigit dengan gigi geram kita. Jangan main-main. Agama ini adalah agama yang sudah sempurna. Demonstrasi satu bid'ah besar-besaran. Ya, teruskan. Ada orang memberikan dalil bahawa demonstrasi itu dalilnya dari hadis Nabi tentang kisah seorang lelaki. seorang jiran memulakan barang. Iya, jiran ni berapa ramai orang diajak protes kawan tu. Jiran ni dibawa sendiri. Itu bukan demonstrasi. Demonstrasi, kamus Melayu mengatakan berarak. Ramai-ramai, protes. Dia buat sendiri. Tak panggil orang kampung, jom kita buat demonstrasi untuk proses kawan ni. Tak ada. Dibuat sendiri saja. Orang tak mahu tercampur. Cuma orang faham, orang ni tak betul jirannya. Itu saja. Itu bukan demonstrasi. Anda lihat, makanya awal-awal saya bawa definisi demonstrasi. Demonstrasi apa dia? Anda proses ramai-ramai, bukan seorang. Kalau seorang itu bukan 5. Si ramai-ramai. Kalau boleh 70,000, 80,000, kalau boleh 100,000, kalau boleh semua demonstrasi. Kalau seorang tak jadi. Betul kan? Tak jadi demonstrasi, itu istilah yang kita pakai dari kamus sendiri. Itu bukan dalilnya, subhanallah. Anta nak jadikan yang batil hak dengan hak, tak jadi. Itu saya katakan tadi, dia pakai teori Machiavelli atau Machiavelli. Ya, apa saja dipakai, tujuannya tercapai. Hadis diselewengkan pun tak jadi masalah. Kemungkaran pun tak jadi masalah. Yang penting kami tercapai. Itu mungkar saya. Itu teori orang Yahudi yang tidak boleh dipakai. Al-ghayatu al-wasilatu apa Ustaz? Al-ghayatu tubarrirul wasilah. Cuba. Tujuan penting, caranya jangan dipikir buat nak merompak ke macam Robin Hood kan. Dia nak tolong orang kampung, dia rompaknya orang kaya, dibunuh separuh, ambil duitnya kasih orang kampung. Itu nak glamour saja. Sebab itu pekerjaan mungkar. Allah Ta'ala. Sahabat nak soal. Lepas ni kita berhenti ya, sebab sepatutnya pukul 10 tadi katanya. Tapi kita mula dah 9.30. Okey, teruskan soalan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, yang tentang demonstrasi ni rasanya pembedahan dia tak banyak kan. Tapi masalahnya bila kita dah berhujah pun masih ada orang berhujah pula dengan kata cakap ustaz yang tidak power di Malaysia ni kata antara bola pingpong dengan badminton tak sama, tak boleh samakan. Lepas tu ada doktor yang cakap macam ni, cakap macam ni. Jangan pakai hadis bola pingpong. Nabi mengatakan senang, taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima falan tadillu abada, kitab Allah wa sunnatu rasulih. Nabi mengatakan, aku tinggalkan kepada kamu dua perkara, selagi kamu pegang kepada keduanya, kamu tidak akan sesat buat selama-lamanya. Tidak tinggalkan ustaz-ustaz Syekh. Kalau ustaz sesat, kita tak sesat. Syekh Jahamiyah siapa pimpinnya? Qadariyah siapa pimpinnya? Orang hebat ustaz ya, menulis kitab berjilid-jilid. Oi, bukan main-main tu. Jahamiyah siapa mencipta? Qadariyah siapa mencipta? Tijaniyah siapa mencipta? Itu ceritanya orang-orang alim. Tetapi oleh kerana di dalamnya ada kesesatan, kita tak ikut, maka kita kembalikan kepada asal. Nabi Muhammad mengatakan, aku tinggalkan kepada kamu dua perkara, selagi kamu pegang kepada keduanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Apa itu keduanya? Kitab Allah wa sunnah rasulih. Anak katakan piawaian kita Quran dan hadis. Kalau ada InsyaAllah melalak bagaimanapun ustaz-ustaz kita yang ada ni menghalalkan cara tapi tak ada dalilnya, itu kalam fadhi. Itu tak usah. Itu kata-kata kosong. Okay. Makin besar tong drum, makin kosong dipukul, makin kuat bunyinya. Ya kan? Tetapi taruh isi di dalamnya, tak bunyi. Jadi orang yang kosong-kosong ni banyak yang bercakap lebih daripada apa yang ada. Ataupun tak ada tapi bercakap macam tin kosong kita pukul. Jadi jangan jadi orang seperti itu. Makanya kalau nak beribadah, apa syarat ibadah? Syarat ibadah taat. Ataupun ibadah itu taat. Definisi ibadah itu taat. Taat kepada siapa? Kepada Allah. Atiullah. Tentulah kalau taat kepada Allah dari Quran. Wa atiur rasulah. Tentulah taat kepada Rasulullah SAW ada dalilnya dalam hadis yang sahih. Wa ulil amri minkum. Ulil amri di sini adalah ditafsirkan oleh Ibn Katsir sebagai ulama. Taat kepada Allah, taat kepada Rasul, taat kepada ulama, bukan pemimpin dulu. Pada ulama dulu. Tapi ulama yang kembali kepada Quran hadis.
bukan ulama jadi-jadian. Pernah dengar ulama jadi-jadian? Sudah dikhabarkan oleh Rasulullah SAW dalam hadis Muslim, sayakunu fi hadhihi al-ummah dajjaluna kadzabuna, akan lahir begitu ramainya di kalangan kamu pembohong-pembohong yang bersifat dengan sifat dajjal. Dan di hadis yang lain sebagaimana disahkan oleh Ibnu Mubarak dalam kitabnya Az-Zuhud, min asyrati sa'ah ayyul tamasal 'inda al-asaghir. Di antara tanda-tanda hampirnya dekatnya kiamat, dipelajari ilmu ini, diambil ilmu ini daripada golongan asaghir. Siapa asaghir? Ibnu Mubarak mengatakan ahli bidah. Ini yang paling bahaya. Jadi alhamdulillah ustaz kita di sini, Ustaz Husin, mengajak kita kepada salaf, mengajak kepada manhaj salaf. Ustaz-ustaz kita banyak yang kita dah kenal yang mengajak kepada salaf, kita pelajarilah ilmu darinya. Tetapi orang-orang bid'ah tolong tinggalkan. Ya. Dan di antara orang-orang bid'ah yang menghalalkan demonstrasi, dan di antara orang bid'ah yang pergi demonstrasi, saya katakan tegas. Siapa nak bantah, bantahlah, tapi bawa hujah. Saya dah bawa cukup hujah. Kalau nak, buku ni belum habis baru berapa kerat dia baca. Saya buat buku ni demi Allah, saya katakan bukan kepentingan sesiapa, tapi kepentingan agama Allah yang wajib saya dan ustaz-ustaz pelihara. Ini yang penting. Qulil haqq walau kana murra. Katakan benar walaupun pahit untuk ditelan. Satu lagi ustaz ni kita berhenti. Ya, teruskan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin nak direkam, ya, teruskan. Kita bahawa demokrasi adalah bukan cara Islam. Ya. Bagi kita yang mengikuti sunnah, tanggungjawab kita untuk sama ada kita boleh mengambil proses itu dari segi dan sebagainya. Sebab demokrasi itu sendiri bukan sunnah atau Islam. Saya katakan ya, di akhir zaman demokrasi sekurang-kurangnya mendatangkan kebaikan. Apa di kebaikan? Tapi demokrasi yang dimaksudkan yang memilih pemimpin dengan cara pilihan raya. Sebenarnya itu semua haram. Saya katakan sampai hari kiamat, undang-undang yang ada di permukaan bumi sekarang yang diamalkan oleh negara Islam seperti politiknya demokrasi, itu bid'ah, itu haram, tidak halal. Dan demokrasi inilah diantaranya menelurkan yang dikatakan demonstrasi sekarang. Begitu juga demokrasi tidak dapat dipisahkan dengan kapitalisme ataupun pahaman riba ni. Sebab dia seperti roh dan jasad. Tidak ada hidup roh kecuali ada jasad, tidak ada jasad kecuali adanya roh. Kalau nak bergerak, dua-dua tak dapat dipisahkan. Tetapi kalau demonstrasi ini digunakan untuk menjatuhkan pemerintah, demonstrasi ini tidak tidak diluluskan oleh undang-undang. Dunia mengiktiraf undang-undang pilihan raya ataupun cara di pilihan raya. Jadi pilihan raya boleh dikawal. Pergi undi aman, rahsia, kan? Walaupun itu mungkar tak mungkar. Tetapi kalau kaedah usul fiqh dipakai, akhaffu min dararain, mengambil yang lebih ringan daripada yang lebih bahaya. Demonstrasi kalau jatuhkan pemimpin subhanallah banyak bahaya. Tapi kalau dengan cara pilihan raya, election ni, saya rasa banyak kebaikannya dan di samping ada keburukannya. Sebab itu bukan dengan cara Islam. Dan bila terpaksa, ada satu ayat dalam Al-Quran, faman iturra ghairu baghin wa la 'adin fala ithma alayhi. Apabila jalan itu terpaksa, tidak ada jalan lain, maka itu tidak ada dosa baginya. Tapi demonstrasi bukan terpaksa. Demonstrasi dipaksa untuk melakukannya. Betul kan? Berbeza. Dan demonstrasi demokrasi ini dengan memilih pemimpin, cara biasanya didaftar dulu, diluluskan oleh undang-undang. Tapi demonstrasi sekarang tidak pernah diluluskan oleh undang-undang. Betul kan? Dan cuba pihak polis cuba menggagalkannya. Kalau boleh tak keluarkan permit. Tetapi kalau demokrasi memilih pemimpin dengan cara pilihan raya, itu memang ada undang-undangnya. Sehingga ada Suruhanjaya pilihan raya. Ada Suruhanjaya demonstrasi. Cuba beritahu saya di mana Suruhanjaya demonstrasi. Cik Main mungkin tahu? Tidak ada langsung. Ini perbuatan haram, ya, yang tidak diizinkan. Saya rasa sampai di situ dulu. Saya minta maaf kalau saya berhenti cepat, sebab ada sahabat-sahabat kita yang menunggu kita ada perbincangan selepas ini, ya. Jadi saya akhiri sebelum saya
meninggalkan mikrofon ini. Minta maaf kepada semua yang ada yang mendengar rakaman ini nanti bila dimasukkan ke dalam YouTube dan sebagainya. Tujuan saya berkata ini kerana Allah, lillah, bukan kerana desakan. Tak ada orang desak saya. Cuba tanya, siapa desak saya? Tak ada. Dan alhamdulillah, penerbit 3 hari siap manuskripnya saya hantar bagi. Lepas 3 hari siap, rekod paling cepat. Kenapa? Dia rasa bahawa ni sangat-sangat diperlukan. Dan alhamdulillah, mungkin 2-3 minggu lagi kita buat cetakan yang ketiga, InsyaAllah. Jadi saya minta maaf kepada siapa yang tersinggung dengan apa yang saya katakan. Saya berniat kerana Allah. Dan oleh itu, pahamilah apa yang saya katakan. Dan saya akhiri, aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu.